Aqyuif aqnyir Kali lafkhoer gaq-eu yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma lawq. Ngaq tsawrmyanr nar maer-eu, arjeuq arca nar bi cae. Nymq-mr ngar yaerdawq khawf nymr-anr ardanq bae-eu khof dzawluf ma lawq. Iqnan ngar ngaqma-euq garkawv-anr nae sarkir kamq lar ma lawq. Dzeurlaf ngae, arlawq, nymq-mr ngaqma hawr-eu ngaqda, arlawq, aernar, nymq-mr sirsawr pavnav laer kur-eu sirdir lafbuiq-anr khoergar-anr jawrluf-eu mae, arlawq. Aernar, ngaqma hawr-eu ngaqda Sanqpaq Yeqsur-anr maqhageuf-a, arlawq, dzeurlaf ngae. Aerkhawf ngar yawqjawr navluf aqyawfmaf-euq gharduq guiqlanq sharcaw naeq ma, arlawq. Aernar, ngar aqmyanluf aqyawf ngar jawr mir-anr naqgaq khoer aqyawf ngaeqlef ngae, ngar khawf aqyawf-anr bae yawqjawr navluf narhaq ma. Aqgeujeq-eu garkawv guiqlanq sharcaw naeq-eu jeq jamae laq laer heulof-aer, arlawq. Aernar ngar ngaqma-euq hawr-eu ngaqda-euq gharduq ngar yawqjawr navluf guiqlanq sharcaw-eu tiqjeq nar, ngaqma-anr hawr-eu ngaqda-eu nuima-anr toeqciv-awr nae Miqyaer-anr bisiq nya larni Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ni laer heulof-aer shar ma, arlawq. Aernar, dzeurlaf nae jawr-anr, arlawq, dzeurlaf nae jawr-anr jawrnan uqcif paw, ngaqma ngar jawr mir-anr tolef mae, arlawq. Ngar khawf aqyawf nae dawq ngaeqcawq ngae, yawqjawr navluf-anr ngaeqcawq lof-aer lof-aer ngaeqcawq ma. Aernar, ngar heulof-aer narhaq-eu ma, jawrsar dov mir-a laq laer heulof-aer narhaq-eu ma. Aqyawf aer-eu, aqyawf jawrsar dov mir-a laer heulof-aer aer-eu mae. Aerkhawf, ngaqda-aq aqkuir nar nga laer lawr. Aqyawf aqkuir nar mirnae guiqlanq tiqpov sharcaw naeq laer heulof-aer aer-eu mae. Khoernar, ngar khawf ngaqma-anr heulof-aer aernaeq-eu ma. Aqdirma-aer aernar, nawr jir ni guiqlanq sharcaw nya mae laer heulof-aer aernaeq ma. Aerkhawf nawr Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf-awr guiqlanq sharcaw ngae, nawr baoq yamawr taef-a laer heulof-aer aernaeq-eu ma. Ngar tiqpov taef-aer ngaqma-anr narhaq-eu ma, Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma laq laer. Ngaqma tiqhaeq shar sawr nae aqyawf-euq nuima-anr noeqtsaev-awr nae aqyawf aer-eu, aqyawf Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ma laer heulof-aer aer-eu mae. Khoernar ngar guiqlanq sharnaeq-eu ma. Guiqlanq shar-awr nae ngaqma maeqnan bi sharcaw-awr Sanqpaq Yeqsur-anr bi hageuf lar-eu ma. Khoer Sanqpaq Yeqsur-anr hageuf ghaq nar, ngar ngaqma-anr heulof-aer aernaeq-eu, nawr ngaqda jawr mir-anr ir-awr nae nawq-euq aqlaf khoer ngaqda aqkuir nar gar khoergar bafdav-awr nae guiqlanq shar-awq laer heulof-aer aernaeq ma. Khoernar, aqyawf aer-eu aqyawf guiqlanq maqshar nya nya laer heulof-aer aer-eu mae. Aerkhawf ngar maeqnaeq nya laer aernaeq, ngar nawq-anr guiqlanq shar-eu khoer, guiqlanq shardawq khoer maeqnaeq nya laer. Khoernar, aqyawf ir-awr nae ngaqda jawr mir-anr ir-awr, aqkuir nar gar-anr gar bafdav-awr nae guiqlanq ngaq maeqnan sharcaw-eu mae. Ngaq maeqnan sharcaw nar, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-awr nae taqler-awq laer heulof-aer arsaq saq-euq ma. Heulof-aer arsaq saq nar, ngar ngaqma-anr narhaq ma. Ngaqma-anr narhaq nar, nymq-mr ngaqda-anr tiqpov narhaq sher laer arlawq. Aqjox ghae nya laer, ngaqda aer-eu uicuiv maqgar mir-a laer, uicuiv taqler mir-a laer heulof-aer aer-eu mae. Khoernar, ngar ngaqma-anr heulof-aer ghaq heulof-aer bif ma. Nawr ghaq maqbaq ni yawqjawr navluf Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-awq, Yeqsur tsawrmyanr ghoe-awr nae guiqlanq shar-awq laer heulof-aer aernaeq-eu ma. Khoernar, ngar yaerbof ardeuv tiqdeuv yur-awr nae yawqghaq navluf-anr ghaq heulof-aer bifmawf nar, Yorhaq deuvma 14 deuvzaq 6, Yeqsur aqyawf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngar-aq garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq hawr-eu daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr tsawrhaq tiq ghaq-iq ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq ngaq Da jawrgar-anr maqle keuv nya laer heulof-aer aertaq-euq mae. Teumirnae iqnan aqdui Sanqpaq Miqyaer-anr jawrmir lekeuv nya-eu khoer-aq, Sanqpaq Yeqsur-anr yaghoe-eu mae arlawq. Teumirnae iqnan ngar yawqghaq navluf-anr ghaq bifmawf-eu teu nar, nawq-euq dawqpae jawr-eu tsawrhaq-anr, nawq-euq aqyuif aqnyir dawqtawvluf-anr, nawr Yeqsur-euq garkawv janaeq-awq. Nawq-euq daefzir nae sarkir kamq naeq-awq arlawq. Nawr Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe-anr nae guiqlanq shar nar, nawr baoq za taef-a laer ghaq heulof-aer bimawf mir-a arlawq. Arsaq saq ngae, iqnan yaerdawq khawqnymr-anr yawqghaq navluf yaerbof dzawle-awq laer kurcawq ma. Guiqlanq huiqma.